To pini nanglitum ladak Tongsekot nanglitum aphan media to korte atum aphan nangkehang ke lalo. Pini apor ilitum Karbi Anglong along isi ningduk meme abirta ako kedo tukok ajoine si pini nelitum ladak Tongsekot pen sitame press meet kangnilo. Kopi pulo pulote pini Karbi Anglong arat komantulo mane ning kangsam dolongji, rengdok rengni dolongji. Pen laso rengdok rengni Karbi Anglong aphan kepado thekji komatlo, lapen komantulo, laso alam abang charjudam ingtungduklo. Athema Karbi Anglong ke keduk kesung pini arni anta ilitum arvi ta do, ar-e ta do, iphrang ta do, iphit ta do, angsong ta do, arum ta do, la-an penlo ilitum Karbi Anglong arat atum keraikom kave. Lapen emethang alongri pu setsi ili Karbi atum abang ke emethang alongle ta chelongle, la-an anta non nangdokoklo. Laso apotsi neli jasemet Karbi Anglong arat atum aphan kechoningrilo. Lake khei alam avelo, lapen ke ilitum dhorom alam avelo, party alam avelo. Lasi ilitum abang ke non nelitum kechoningriji abang ke Karbi Anglong arat thurpak pensi non abang ke protest nangkokpo. Pi apotlo ma pulote pini asonson je Sarthe Phangcho alongle eviction nangji pu laso dharna kedo pen ajok sitame ilitum asongja atum aphan ako police nangpanep pisi ako thana nangbengpi tanglilo. Lasi ilitum kopi apot laso Karbi Anglong arat si chini nangji ke, ilitum laso apot sesong nodak ma, ba kesesongji alamthe avedetlo ma, ba ilitum aron ave ma, labang charju nangkoklo. Sitame ilitum aron dodong pen High Court pen kehaitang longle anta ilitum laso longle chen longlelo ma, ba ilitum rat atum ta lamthe pidun longle ma, laso alam aputhak lo jo. Lasi non abang ke alangli Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, alangli kipu ke lalo, je alangli ke klemji te klemji pusi pulo. Sitame alangli kopi pusi klemkledetlo. Election det pu abang ke lake tovar chipek alam. Election det sitame lake eviction korirelo, lapen non sitame eviction korilo. Lake Karbi Anglong arat atum hala 20 tarik sirkep tarik 20 arni amatsi neli abang ke pudaklo. Je Karbi Anglong arat atum penang aning chepa-arong atum do, chiru se se atum ta dolo, je Karbi Anglong atum kehailo pu. Sitame neli halaso ahut penta nelitum ke ning phodunde, je eviction det mate ke laso alam abang ke dengdun ingtungte ba kroidun ingtungte pusi nelitum halaso penta pu. Lasi akehai Tuliram Ronghang, nangli jongsi la-an jakong kethe veret pote nangli PGR, VGR alongle abang ke nangli eviction korivek nangji. Lapen ke Karbi asongja atum aphan nepchot, bengchot abang ke nangli ladak power the-olo pu nangli chipudam un-e. Nangli jongsi power thepiklo pote nelitum Karbi Anglong arat atum nangchoningriji ke lalo, Ajit Kumar Dey lapen Pawan Kumar Rai atum aphan nangli non amat action enthek nanglang. Pen hala Muna Chauhan. Muna Chauhan ke nangliphan abang ke methan pon ta nangpu. Laso angdeng anta dokoklo. Lasi ante nangli power thepik abang do pote nangli hala Muna Chauhan aphan sitame action en nanglang. Ajit Dey aphan sitame nangli action enthek nanglang, pasun thek nanglang arpu pen. Lapen Pawan Kumar Rai aphan ta pasun thek nanglang. Nangli pulo je Pawan Kumar Rai aphan ke lake sakuri kali, pasun un-e, arpu pen ke pasun un-e pusi nangli pu. Athema lake sakuri apot kali, sakuri kalidet apot pasun un-e pusi nangli kipudam rat aphan. Sakuri asonte pasun tuk me pu. Ante isi alam neli nangpulang te, Rahul Gandhi ke Parliament along a MP. Ante kosonsi hala aphan pasun undetlo ante MP arpu pen kosonsi pasun tuk, lapen ke a quarter anta seat lap an undet ante MP lo lake. Ante non abang ke lake Pawan Kumar Rai lake Karbi Anglong along EM chole. Ante le kopusi kepasun un-edet ponte kala, Pawan Kumar Rai aphan ke. EM ta kali, MAC chole. Ante lake Sixth Schedule area le anta. Alangli nangkethurdun nangji mate dak election ke nang contest dunji mate a right ta ave. Ante koson pensi alangliphan pasun un-e pu alangli keningje dam. Example neli mo pen pulo, Rahul Gandhi aphan ke kharis detlo. Alangliphan abang ke dismiss detlo. Parliament along pensi alangliphan abang ke a quarter anta ekdom seat laplo. Hala aphan ke MP aphan ke kun tangdet le, non ke Pawan Kumar Rai la MAC Karbi Anglong lo, lata non tribal amonit le, kopusi la aphan pasun un-edet. Nelitum kechini kangtung abang ke lalo. Lasi nanglitum jongsi kepasun vekji te pasun un pen aron ta do, lake Sixth Schedule area ke keche kebe aso atum ke election nangpathudun un-e pu ta dolo aron. Ante laphan kosonsi pasun un-edetpo. Nangli pu ke pasun un-e pu, pasun un. Ladak ke Sixth Schedule area, lapen ke alang ke MAC chot, lapen ke nanglitum council along jongsi jakong chepherangji pute alangliphan ke 1 minute nangnelo kepasun unji aphan ke. Lasi neli jasemet Karbi Anglong arat aphan, ASDC punoi, Congress punoi, CPML punoi, ba APHLC punoi, ajat party noi, ba ajat organization noi, KSA do-an noi, ba social organization do-an noi seta thurpak pen protest si non iphong abang ke kechesong abang ilitum thi te thi, reng te reng pu laso abang chesong nai. Kali li pute laso a Bihari atum no sitame angrop nanglonglo, lapen ke council asor sitame ilitum Karbi arat aphan nanglangphlot pensi laso asai angdeng ke kedeng. Pini asonson sitame kachesong atum aphan ke police atum aphan ke virus dam pu abang ke thekdaklo. Lasi neli lam ningje dam avelo, lasi Karbi akhei atum non chethekdaklo. Ko-ansi council atum non Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan ko-an chinghon doma avima ke pini pen ta thekdaklo, pen kedamtang kachesong along ta thekdaklo. Ilitum ke justice longle, kedamtang Bokajan along areng keso ta lo, lapen Phelangpi along areng keso ta lo, sonthak thaksa areng keso dopiklang, belek belek adim sitame, lasi sitame justice longle, ilitum Karbi atum kithi ko-an lone, bang nangchinek kolo penta, kopi apot justice longde pute CBI inquiry pipedet pulo lata. Lasi neli jasemet choningri lahai justice kepalongji aphan CBI inquiry ta pinangji, lapen council asor methang power exercise nangji. Kali li pute kevangjilang an abang ke ilitum Karbi Anglong arat atum ke nahok le dodam sitame kesung adim aklong alongsi ilitum ke nahok sitame dodam nanglongverlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kechoningri lalo, thurpak pen itum kachesong si kemeji pusi neli choningri si neli lam seng tonglo, kardom.